dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos te papia, nos ta bay combersa un rato cu representante di Baden Powell Toastmaster Club, cu ta señora Laurela Martes. Nos ta bay con, entre otro, otro siman dia 4, nan tin henter un encuentro caminda por bay inscribi kesey y nos ta bay combersa riba nan proyectonan. Pero prome cu nos duna Laurela palabra, Laga nos duna oportunidat na esun ku ta hasi e programa aki posibel. Manera m'a bisa, nos ta papia awe ku representante, representante no, presidente. Presidente, si la Lorela wak mi ta ko, oh. Nos ta papia ku presidente di Baden Powell Toastmaster Club. Lorela, bon bini serka nos. Danki Valeska, danki pa e oportunidat di a por a trese nos parti di Toastmasters dilanti den nos media. Desde hopi aña nos ta topa atrobe. Hopi aña mes, segun mi seis, shete aña asina. Si, de ora bo ta un di e Promenenan den principio, principio como a cuminsa e programa, nos no tabata den e studio aki, nos ta den otro studio, pero nos a, nos a, nos a, nos a eleva. Correcto, si so. Anto Toastmaster tambe bo mester tambe crece. Si, p'esei mester hopi importante pa nos combersa awe riba Toastmaster, kico tur bosan ta haci, pero por ta bo por cuminsa splica mi un tiki kico ta e vision di Toastmaster y en particular esun Baden Powell. Ok. Toastmasters ta e club of plataforma caminda Bo ta forma lidernan anto parti di komunikashon. Dus un persona por desaroyá su mes riba e parti aki, liderazgo i komunikashon. Por ta un hende por tin miedu di papia dilanti públiko kesei anto e ta bini dilanti den un plataforma osea den un ambiente familiar nos tur ta sigui desaroyá nos mes. Anto nos vishon dje aña aki ta kon bo ta krese tresiendo tur kos den balansa. Pasobra Valeska mi sa hopi bia nos tin hopi kos ta hasi pero Bo parti sosial di bo mes, bo parti di desaroyá bo mes komo persona, bira mihó pershon di bo mes, tambe bo tin ku trese den balansa. Esei ta e vishon di nos di Baden Powell pa e aña binti binti seis, binti binti shete. Sí, pa e aña aki. Semper bo sa traha riba e parti di komunikashon, papia ku tur esei. Korekto. Di tur e añanan ku bo tin den Toastmaster ku ta bastante, kon bo a mira e desaroyo ei? Mi a mi mes a eksperensiá hopi dushi. Kada un hende tin nan mes paso pa nan hasiele. Mi a eksperensiá por ehèmpel un persona ku no ta sa nada di sa e parti sosial, media sosial, kon ta pinta, kesenan. So den e parti di tur e tin nan skillsnan, nan taktika anto Bo ta desaroyá esaki aña pa aña e mes sa kon pa e por presentá su mes, desaroyá e parti di presentá, traha flyer kesenan òf otro hóbennan tambe ku a sa di krese anto awor aki e ta den parti di parlamentario. Ki men kosnan asina si. Mi tin un hóben ku el a sigui desaroyá su mes, e tabata den diferente organisashon pero Toastmasters e ta rekonosé ku a yud'el krese komo un persona. Anto e ta un hoben ke men ni un hende grandi ku bo bisa pero e ta rekonosé ku Toastmasters a yud'é. E nan bo ta wak ku Toastmasters pa fo'i un hoben fo'i diesocho aña te ochenta aña tambe bo por desaroyá bo mes. Ke men bo san ta habrí pa hobennan fo'i diesocho aña te ku ochenta aña. Korekto. Si, òf por ta si bo tin noventa mes basta bo tin abilidat ainda di por sigui ke sigui krese bo por hasi el esaki. Por ta Lorela por konta mi mas o menos kiko bosan ta hasi pa yuda den e parti di e hende pa mi ta kere mas pa saka su habilidat nos nos tur tin un habilidat den nos ta sali e tin ku sali kon bosan ta hasi esei? Ok nos tin e sistema di Pathways ku ta un plataforma digital ku por yuda bo online via Toastmasters International ora bo suskribí anto bo ta haña esaki e ta Sali sinku paso, sinku nivel. Anto e ora ei e promé bia un persona hopi bia tin miedu di presentá. E promé nivel ta siña bo kon bo ta kibra bo eis. Bo ta bin para dilanti di públiko, nos komo nos t'ei pa apoyá e persona aki pasobra bo ta haña un mentor pa guia bo. No ta bo so ta bai den e boto aki. E ora ei den e promé nivel bo ta siña kon bo ta presentá, kon bo ta papia, kon bo ta desaroyá bo Body language, pasobra tur esakinan ta yuda bo poco crece. Despues di dos etapa ta caminda e persona ta sa con e ta drei rondó di su comunicacion y e parti di liderazgo. Pasobra tur hende tin diferente estilo. Bo ta sa kon bo ta desaroyá bo estilo. Despues djinan bo por siña organisá. Anto asina ei kada un paso ta sigui ku e hende ta sa bira mas haña mas konfiansa den su mes. Anto e mentor ta esun ku ta yuda e persona aki gui'ele, bis'ele oke kiko bo hasi bon, kiko bo hasi malu. Pasobra durante kada reunion, nos tin un reunion hopi bia ta dura nèt dos ora, pasobra kosnan den Toastmasters semper ta kana na ora. Kuminsá i kaba na ora. Pues e ora e parti promé ta diskursonan prepará, despues dje bo ta haña e seshon kaminda diskursonan impromptu kaminda nos ta presentá un pregunta anto e ta desa papia riba esaki. Anto e parti hopi importante ku ami ta gusta ta e parti di evaluashon, pasobra tur diskurso ta wòrdu evaluá. Ora bo haña un evaluashon esei ta pone un hende krese. Bo ta sa ki bo tin ku traha. Kiko bo tin ku traha riba dje? Bo sa kiko bo hasi bon, kiko bo no hasi bon. Korekto. Kiko bo traha riba dje. Anto bo ta wòrdu evaluá konstruktivo. Un kuenta pa bo kibra niun hende, pasobra esei Toastmasters ta siña bo. Ta asta siña bo evaluá, pa bo siña estilo, nos ta bisa estilo sandwich. Kon bo hasi el e bon, un tiki ménos bon, kiko pa bo mehorá pa e siguiente biaha. Asina e ta hinká den otro den Toastmasters. Ki ki edat di hende, òf no, mi puntra esei aki. E hóbennan ta hopi interesá pa forma parti di un Toastmaster Club, di un club asina aki? Awor aki no tantu, pasobra bo ta bisa nos gruponan promedio ta 30 aña bai ariba, pero nos ta purba pa nos haña e hóbennan, pasobra un hóben desaroyá su mes for di trempan e ta lanta kuné, ta mas bien ta p'esei hopi bia nos ta purba, nos tin den nos planning pa e aña aki si nos ta lanta un gavel club, esei ta pa hóbennan for 12 aña. Ay, Bo tiki mas chikitu. Mas chikitu, korekto. Ya e ora ei bo ta hinka esaki den e hóben pa e por desaroyá su mes, anto lanta kuné sin tin miedu pa e tambe por sa kon ekspresá su mes. Paso Toastmasters no ke men pa dilanti públiko so. Ami ku Valeska tambe nos ta komunikando. Dus abo ku bo mama, bo tata, bo famia pa bo sa. Obi nos ta bisa un hende ora bo ke praktiká Sinta ku bo bo hendenan praktiká e ora òf si bo ta para dilanti spil tambe bo praktiká pero dilanti bo famia tambe ta komunikashon esei einan bo por kuminsá. Sí, sí. Awor dikon bosan ta bai lanta e klup bosan ta bai hasié pa e un edat mas abou? Pasobra nos ke pa nos hóbennan tambe sa mas di Toastmasters sa kon pa nan haña e konfiansa den nan mes. Pasobra hopi bia bo ta nan ta praktiká spreekbeurt, e parti oral na skol, pero por ta juffrouw no tin espasio pa duna tur e 30 muchanan e tipsnan ku e mester. Dus si un hoben kuminsá esaki fo'i mas yòn, e por yud'é pa e por krese. I awor ora e sigui desaroyá, nos por haña mas hóben tambe den e klupnan ku ta fo'i diesocho aña bai ariba, nan por bira miembro di Toastmasters. Si, e tin antes mi ta puntra bo, Lorella, ke men e importansia di un klup asina aki pa e hóben ku ta bai skol. Si, pa e sa e sinti, bo sa un par di simpel tip. Nos tabata último na SDK, kaminda den e vakansieplan nos a yuda e hóbennan, bo ta siña nan kon simpel para dilanti un públiko. Para nechi, no kon ku ta para stret. Despues di nan wak e públiko ku ta papia kuné, kon bo ta usa bo bos. No grita ni papia muchu poko. Pasobra e hóbennan, nan tin bia ta hopi tímido, no? Nan no ta saka nan bos. Nos a siña kon pa bo saka bo bos. Anto e ora ei, asina tiki tiki bo ta haña konfiansa pa bo por hasi el hopi mas mihó. Anto e ora ei, asina hopi dje e hóbennan a mira e importansia, nan tabata bai bin bèk. Anto si, dus el a bai hopi bon kaminda ta p'esei nos a bisa nos ta bai lanta nos Gavel Club i e ora ei nos ta kontagiá otro hóbennan tambe. Si, boso ta bishitá skolnan, so tin nos tin evento dia kuater awor nos ta yega na esei, pero boso sa bishitá skolnan tambe pa bo sa pa entusiasmá hóbennan pa forma parti di e club? Awor aki toevallig e aña aki Tin un grupo di Toastmasters a haña e, como ta bisa? Nan a haña oké pa nos drenta den skolnan. Pasobra esei tambe e ora ta hopi importante kaminda nos por bai siña mas dje hóbennan. Pero riba esei ta ora nos tin mas konkreto, mi por bin bèk serka Valeska ku e parti ei. Awor dia kuater, otro siman dia kuater ta bai tin un aktividat, Baden Powell ta bai tin un aktividat. Konta nos algu di esei. Esei ta nos promé reunion. Nos ta ranka sali ku nos promé reunion djamars dia kuater di augustus, si. Anto e ta shete ora anochi na JCC. E biaha aki nos ta pone, nos tin un. guest speaker, Brenton Payo Valentin. Wow. E ta bini serka nos. Sí, ke Blue Wave. Pa e kontagiá tur hende pasobra di mes nos ta bai kuminsá ranka sali atrobe tur aña di nobo bo ta pone un tema ante ora ei nos ta bai bo bisa new journey Pa e ora ei, e ta bin duna e hendenan un tiki motivashon pa nan start ku un bon vibe pa e aña binti binti seis i binti binti shete. Aña pasá nos a kab'el diferente bia un guest speaker, pasobra ora bo tin un guest speaker tambe nos a ripará ku bo ta haña bo ku otro públiko ta bini, por eso e bia ku nos a pensa riba meneer Payo Balentin, pasobra nos ke keda den nos blue wave, anto e ora ei ta p'esei nos hasi esaki. Sí. Dus di e ta tuma lugar na unda, di ki ora pa ki ora? Shetor pa nuebor precies, na JCC, na Emmastad, ta e pegá ku Groot Kwartier, e misa di Groot Kwartier, korekto, pegá kuné. E na na shetor precies nos ta kuminsá, pasobra Toastmasters ta konosí pa kuminsá na tempu, kaba na tempu. Pues nèt shetor nos ta kuminsá, tur hende ta bon bini e nanan, hopi bia si bo por yama bisa tòg ku bo por tei, ya nos ta tene kuenta kuantu persona nos tin, anto nan por yama mi mes na sinku diestres shete dos sinkuenta, sinku diestres shete dos sinkuenta, si, anto shetor nan por presentá e ora ei pa nos haña diskursonan, nos ta haña promé e guest speaker, diskursonan prepará, nos tin tres Discurso e dia aki, e parti di nos ta bai, nos ta bisa instala dos miembro nobo, anto despues dje nan nos tin nos parti social un rato asina aki. Anto e parti evaluacion cu no por keda afo. No por keda afo. Esun mas importante. So bo mester sa kico ba haci bon y kico menos bon. Corecto. Sigur, sigur. Aha. Lorella, ta facil pa bo bira miembro di Toastmasters? Sí, e ta relativamente fácil. Hopi bia nos ta bisa un persona ora e bishitá nos, por ehèmpel, tres bia, pero bo ta yama ku e persona ku e sa kaba ki meta e tin, ku e ke traha riba dje, fo'i dje promé bia ta tin dos, tres hende ku a bisa, fo'i dje promé bia mi ke bira miembro e momento ei, tambe por. Pero hopi bia bo ta bisa, oke, e promé bia ei no ta sera konosí ku nos, e di dos reunion nos ta sera konosí kuné, pa e di tres bia bo por bisa, oke, awor aki ta e dia ku bo ta drenta bira parti di un club di Toastmasters, den e caso aki di Baden Powell Toastmasters Club. Pero bosan tin rekisitonan ku bosan ta pone pa permití un hende komo miembro? No, en prinsipio no. E no, e mende mester tin smak di ke sigui desaroyá su mes. Bo ya bo ta haña un hende ku ta timido, esnan ku no ke bisa hopi kos, pero tòg nan a ripará nan ke traha riba e parti ei di nan mes. Anto nos ta bisa nan ta e bon plataforma ku por bini. Pasobra kòrda bo nos ta sinti nos manera un famia. Tur hende ta bon bini, basta bo sa e meta ku bo tin, pasobra bo ta yama ku un hende ta bisa, Mi ke, pasobra un hende profeshonal tambe por bin. Un aña mi ke dediká mi mes na esaki. Tin hende binti aña, ok, pasobra mi tin hende ku tin trinta aña miembro di Toastmasters, si. Anto tur ora di nobo nan ta siña algu, bo ta siña algu di dje. Entonces òf bo ta mentoreá otro hende, pasa bo eksperiencia over na un otro un, tambe ku ta hopi importante. Lorella, ken ken nos ta yama stando den Toastmasters? Hende muhé of hende hòmber? Hende muhé. Tòg, no? Sí, tòg hende muhé, pero nos ke kontagiá hende hòmbernan tambe. Sí. Pasobra hopi bia bo ta haña hende muhé tur kaminda. Sí. Antes hende hòmbernan tambe tin ku sostené nos, ke men, sí. Hende muhé tòg ta mas tantu. Mas tantu. Dikon bo ta kere? Mi no sa, hende muhé lo ta, bo sa, durf mas lié. Sí. Esei ami ta pensa. E hende hòmber por ta ta Bisa ke tin hopi ku e hasi of algu, pero nos ta E ta traha durf nan. asina tantu. Sí, sí. Sí. Pero- Ki bosan ta Toastmaster bida pa ta duna bek na komunidat tambe? Korekto. Sí, kon asina? Ultimo biaha ei nos a hasi un proyekto, tabata tin e Toastmaster Alice Loos ku Zoraida Pisas. Alice, sí. Aha, nan a, nos a bai na Cariben, e grupo Nafasi, e nan, Nafasi, sí, aha. Nafasi, di scouting. Nos a hasi un sip and paint ku nan. Anto e ora un grupo di nos a ègt bai yuda nan. Nos a pasa masha leuk, nos a siña di nan. Nan a desaroyá nan arte di pintamentu. Pasobra e kos a kuminsá dis na un diskurso simpel di Toastmasters Alice. Ora el a hasi e e proyekto e di, oke, bon, tur hende a kere ta un kos di realidat. E di, no, ta un kos fiktisio el a papia di dje. Loga nos tur a duna man, anto el a bira realidat. Den vakansi nos a join esei, anto bo ta bisa nos a duna bek na komunidat. Den pasado tambe tabata tin como bisa kosnan di toast, no toastmasters, yotayoti di scouting. Anto nos tambe ta tin nos parti ku nos a yuda einanan. Sí, nos ta duna bèk na komunidat. Toastmaster Baden Powell ta forma parti tambe na esun internashonal, Toastmaster Internashonal? Sí, tur Toastmasters di Kòrsou ta forma parti na Toastmasters Internashonal ku e aña aki ta hasi 102 aña. Einanan bo ta wak ku e plataforma ta unu rekonosí mundialmente, pues e ora ei na Kòrsou nos tin diesshete klup, anto e aña aki nos ke ta mas visibel. Ya e ora ei nos ta kontagiá mas persona pa nan tambe por bira e mihó vershon di nan mes. Sí, sí. Esun Baden Powell mes kuantu tempu, kuantu aña e tin? E aña aki ta hasi nuebe aña, dia 30 di sèptèmber. Otro aña ta selebrashon di dies aña. Selebrashon mes mes dies aña, korekto. Sí, e ta un klup basta yòn. Sí. Kuantu miembro tin? Nos awor aki nos tin binti miembro, pero hopi bia nos tin miembronan djafó tambe, otro hendenan djafó. Por ta un reunion tin bintisinku persona asina, trinta, e ta varia. Pero bosan ke mas? Klaro nos ke mas, sí. Paso dikon bo ta yama ku e hendenan ku tin un meta ku tur aña bo ta pèrdè por ta un hende anto bo ta buska un otro. Pasobra tin un hende ta bisa oke dos aña pasá nos a tin un yònkuman di diesocho aña el a kaba vbo el a bisa e ke drenta Toastmasters promé ke bai e siguiente aña afó. El a keda nèt un aña serka nos. Anto einan bo ta wak ku bo a pèrdè un hende. Entonces ta p'esei tur biaha bo tin ku traha riba un otro unu pa por yena e parti ei e ora ei. Sí, dus e aña aki e idea ta pa nos organisá un speechcraft, ta un seshon di kuater reunion kaminda e persona tambe ta sigui desaroyá, e ta bini p'e sa kon e ta praktiká, anto durante tur reunion e ta bin trese un diskurso di dos òf tres minüt. Anto einanan nos ta bai logra haña miembro. Anto e diskursonan ei tin tópiko, tema mará na nan? E persona mes ta pone su tema. Sí. Hopi bia si un reunion tin un tema bo ta yama kende nan ta bisa ok por ehèmpel ta blue wave, un e ta bin papia di blue wave, pero no ta nesesariamente. Bo mes tambe por skohe bo tema, sí, sí. Bo sa tin mas proyekto pendiente? Awor aki nos no tin un proyekto pendiente, ta esun di Speechcraft nos tin. Anto bia den parti di òktober kaminda nos ta selebrá e parti di Toastmasters, nos ta bai hasi mas proyektonan e ora ei. Pero nos tin kaba di delineá esaki presis ei. Sí. Toastmasters a kaba di instalá su direktiva nobo? Nos club, no, nos club a kaba di, sí. Tur hopi club na Kòrsou den temporada di yüli, ògùstus ta instalá nan miembronan. Pasobra dia 30 e aña ta kaba, anto dia promé ta un aña nobo di Toastmasters. Ta kore di un di yüli pa 30 di yüni. Anto e ora ei di mes bo tin un direktiva nobo pasobra e direktiva ta sinta nèt un aña. Nèt un aña? Nèt un aña pasobra bo ta duna hende oportunidat pa krese. Ta p'esei aki den Toastmasters bo no ta yama ku un presidente ta keda dies aña. No, un tin e kos ei. Ta nèt un aña un presidente por keda? Nèt un aña. Awor aki Lorela ta keda nèt un aña. Nèt un aña. Tur e miembronan ta keda nèt un aña. Bo por ruleer si den otro funshonnan, pero pa presidente bo ta keda nèt un aña pasobra bo ke pa un otro tambe. Duna chèns na otro. Korekto. Esei Toastmasters ta siña bo. Esei ta e parti di liderazgo. Pa tur hende pone un espasio. Hopi interesante. Lorella, por ultimo, bo mester mi programa ta masha kortiku. Ok, ok, ok. Bo ta di algu tòg ku bo ta ke, bo ta kere ku nos tin ku menshoná den e programa aki di Toastmaster? Ku mi ta invitá tur hende pa dia kuater ku nan por tei pa eksperensiá un reunion di Toastmasters. Anto e ora ei nos ta pendiente pa dia kuater di sèptèmber pa organisá un speechcraft. Nos nan tuma kontakto ku mi òf bishitá nos Facebook òf Instagram ku tambe ta di Toastmasters Baden Powell, nan por haña mas informashon. Si ta kuater di sèptèmber. Korektamente, si. Pero e ora ei nos ta keda den kontakto, anto mi ta invitá Valeska tambe pa bishitá nos. Sigur, sigur, sigur. I tambe nos tin ku bai, no ta keda pendiente pa esun ku bastante bai bishitá skolnan. Korekto, sigur, sigur. Mi ta bai bini ku e otro personanan ku ta den e komishon pa nos papia over di esaki. Ya nan ta sa mas di e proyekto aki, ku ta un proyekto grandi. Sí. Sí, i nan bo ta wak e importansia di Toastmaster, e importansia di siña, bo sa pa un mihó komunikashon, e importansia di sinta ku un hende por wak den su kara, papia, tur esei ta importante tòg pa bo forma, por laga ta Baden Powell, pero un di e otro Toastmaster clubnan, pa forma parti di nan tòg bo ta siña kon komuniká, kon papia, papia dilanti. E ta fácil. No, e no ta fácil. Papia dilanti un grupo di hende no ta fácil. Anto, Valeska sa kiko tambe papia den bo propio idioma. Esei den Toastmasters tin diferente persona ku ora bo ta gramátiko e ta wak kon bo ta hasi esaki den papiamentu òf den ingles òf tin bia nos ta hasi e reunionnan bo sa agradabel den hulandes. Manera mi ta malo den spañó nos ta organisá un reunion na spañó. Bo ta siña algu pero bo ta dibertí i habri masha hopi mes. Pero tin un gramátiko, tin e a-counter, e a-counter ta e hende ku ta bai wak e garoti. Pasobra hopi bia bo ta haña un hende ku ta um, um, òf e ta rèk e palabra, anto e ora e a-counter ta bisa den e reunion djawe nos ta tin dies um, ocho um, anto bo ta sa e e no mi ta mi ta den. Entonces yori pa e siguiente bia bo sa ku bo tin ku traha riba e parti aki. Ta p'esei mi a bisa awor tambe di tempu, pasobra bo tin un registrador di tempu, tur diskurso tin mará na sierto tempu. Por ehèmpel si un diskurso di kuater pa seis minüt, bo ta haña un bòrchi na hel, na bèrdè kuater minüt, na sinku minüt ta hel, anto e kòrá ta seis minüt. Bo tin ku kaba pasobra bo no por keda bai. Ta p'esei ora bo sa ku oke bo a keda den e tempu, abo ta bisa bo, e e bo tin ku praktiká un tiki mas, wak e tempu un tiki mas mihó. Esei ta Toastmasters. Esei ta Toastmasters, si. Korekto, korekto. Lorela, tabata un placer papia ku bo. Nos a siña un tiki mas di Toastmasters. Bo mester sa ki ta bosan kas, ke men di ora tin informashon di Toastmasters, porta ta habri pa bosan semper. Masha danki. Bin serka nos pa nos purba hinke mas. Wai, te kosnan positivo aki nos tin ku hinka den nos hendenan. Korekto. Esaki nos mester logra haña nos muchanan pa nan haña atenshon p'e. Korekto, sigur sigur Maras. Si. Mi ta kontento, danki pa e oportunidat. Si. Anto nos ta bai bati na porta pa bishita Sigur, sigur. e programa. Bosan ta semper welkom. Awel bon. Danki. Danki, danki na bo. Danki na Toastmaster Biden Paul i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.